rencananya kita mau naik gondola hari ini dan lihat-lihat di situ ada apa aja. Soalnya kemarin kayak banyak tempat-tempat yang oke-oke gitu sih kayaknya, kita mau lihat-lihat. Terus ini kan kita nginepnya kan di Jack's Point, terus pemandangannya benar-benar bagus banget. Kita lagi jalan-jalan sore ke belakang rumahnya Airbnb kita dan pemandangannya luar biasa banget. Kita lagi nikmatin sunset karena di sini sebentar lagi sunset, jam 20.30 baru gelap. Ini benar-benar berasa deket banget sama gunung dan semua pemandangannya. Sampai suara kambingnya dan sapinya juga kedengeran dari sini, benar-benar indah banget.
hujan nggak berhenti-berhenti dari semalam. Oke, karena seharian hujan, tapi kita mau tetap paksain untuk lihat that Wanaka tree. Yes, that one. Jadi sekarang kita mau turun dari mobil, nih udah persiapan pakai jaket, kita mau jalan ke sana untuk lihat. Saltum banget ini orang pakaiannya. Saltum. Pakai celana pendek jagoan memang. Simple.
Falls. Jadi kita sebenarnya sedih banget sih dari semalam karena semua itinerary kita ke Franz Joseph gagal, termasuk heli hike-nya, karena jalanan ke Franz Joseph ditutup karena jembatannya rubuh, jadi nggak ada akses untuk ke sana. Jadi semalam kita udah cancel heli hike, udah cancel Airbnb-nya, terus cancel kereta yang ke Greymouth-nya. Terus kita langsung pusing mikirin ganti rencana mau kemana kan. Terus akhirnya kita memutuskan ke Mount Cook. Abis dari sini, ini kita lagi nekat mau tetap ke Roaring Billy Falls dulu karena setidaknya biar kita dapat foto-foto di sana gitu. Ya sedih deh pokoknya. bener-bener dikerubungin sama standfly dari tadi. Ini aku sampai tertutup rapat nungguin Josie selesai main drone. Terus kita mau langsung balik ke mobil. Baik banget standfly-nya.